Ua cas, ua cas, tus kuj mob, mob, es koj tuaj tas tsi os? Kuv tuaj mus kawm ntawv, ib nav tso koj tuaj zaum zaum no tsis kawm ntawv. Laj mus kawm ntawv tuaj xyuas peb cov twm tod. Twm tuaj xyuas thiab os. Kuv tuaj saib na. Koj tsis tuaj saib no koj tis tuaj xyuas no, kuv xav tias koj tuaj txog koj ua pais xyuas. Lus muaj ntau nqe hais yuam kev, hais tsis tau tas lus. Tuaj saib qhov no tiag mus tsev os. Koj niam mob tsis tas yog koj tuaj saib twm. Sawv ntxov ces nyias mus nyias tas ces tsis tau noj tshais tshais plab. Niam mob tuaj. Mus kawm ntawv ces ib pliag tav su kuv los tsev. Tsis tas mus kawm ntawv tsis ntim mob koj tsis txog tshaib thiab. Tav su ces twb rov qab los lawm. Ces kuv mus kawm ntawv na. Nyob ib pliag tshaib plab mus tsev. Ua luag tas. Cov twm ib lub no tsis tshaib plab cas tsis mus tsev? Tshaib kawg tab, cov tom twm plab loj tod ces cov lub no tshaib kuv plab kawg li tsis xav zov li, koj pais tsev ces wb mus tsev. Plab loj, twm, plab loj koj plab tsis loj cas koj ho tshaib plab thiab? Es kuv plab me kawg no, koj saib nej twm tom lub ne loj li loj zais zais na. Nws tsiaj loj ces nws lub tsis loj, koob nws tus kheej thiab. Yus me ces yus tsis, yus thiaj paub tshaib plab thiab. Es kuv lam me no kuv noj loj loj los kuv noj ntau. Kuv ces twm. Twm mas yog tsiaj, kuv xav tias tsis paub tshaib plab. Yog tshaib plab ces pais tsev, pais kuv tshaib plab thiab. Mus kawm ntawv twb los twb yog tuaj zov twm no tub nkeeg kawm ntawv. Kuv mus muab niag nrad ntaus yog. Yog nav yog ncauj tsis thab los. Khav sib ntaus no kaus ncig kawg thiab. Koj me npaum koj kuj khav sib ntaus thiab na. Koj nyuam no. Ua zog thiab yom. Pais ua mus ntaus pais. Pais pais. Ua koj ntaus tiag los. Ua, tsis yog, nws ntxov nyuj tau kuv mus kawm ntawv los nws hais tias nws kaus ncig nws tuaj ntaus koj. Ntxov tim thiab. Ua, twb tias kuv nyob twj ywm yus keej ne. Pais, pais tsev twb tias tshaib plab no tsis tshaib plab thiab cas. Pais kuj pais mas. Keej mus koj thiab ces yog kuv txhob ntsib koj dua na. Nws zog puas ua ib zaug na? Zog mas yog tseem ntsib nws mas haj yam siv zog ntau. Nws los me tau ua. Yus ua laib yus pheej tseem tshaj tav tsheb rau no. Ua cas? Koj tham lub hluas nkauj puas yog? Tham kuv tus xwb na. Kuv tau lawm. Wb twb sib tso los tau ntau xyoo, kua muag tseem poob los txog.